Асьмеос дунне вылэ быгатомы удмурт пытьы кельтыны удмурт кылын вераськыса, чеберлыко ужъёсмес кельтыса, озьы ик удмурт эктонъёсмес но. Адями удмурт кылэз оло дышетоз, оло уз, но солэн удмурт культуралы тунсыкъяськонэз пӧртэм луыны быгатэ. Удмурт культурае вамыш луыны быгатэ эктон пыр но, удмурт калык эктон пыр но. Та пыр мон улытозям ужасько. Эктон искусство пространстволэн но дырлэн катъёсызъя ужась искусство. Мукет искусствоосын ӵошатыса, тани, шуом, крезьгурез басьтӥськомы ке, со дырлэн катъёсызъя ужа. Нош изобразительное искусствоез басьтыса, со луэ пространстволэн катъёсызъя ужась искусство. Эктон герӟа музыкаез но изобразительное искусствоез, шуом, пластикаез. Отын пространствоез но вань, дыр тодметъёсыз. Валамон ини, дыртэк но пространствотэк, со герӟеттэк одӥг культура но уг улы шуыса. Соин ик удмурт культуралэн пӧртэм палъёсыз, этнография синмын учкыса, этнография ласянь учкыса, эктон тодметъёсын тырмытэмын. Сям-йылолъёсын но, огшоры улонын но, шуом, эктон кылдэ адямилэн мылкыд бордысьтыз, эктон кылдэ инкуазьын, инсьӧрын ритмъёс бордысен. Котькуд ӵукна сайка шунды, адямилэн сюлмыз жугиське, со жугиськонлэн аслаз ритмез вань. Вальслэн ритмезъя усё одӥген-одӥген лымы пырыос, шуом. Со ваньмыз ритм инъет сётэ улонлы. Со бордысь ик, ну, тазьы куддыръяысен учкыса, философлэн синмыныз учкыса, кылдэ эктон искусство но. Сям-йылолъёс пыр асьмеос вашкала удмурт эктон тодметъёсты адӟиськомы. Тани, шуом, вӧсясьёсты, этнография литератураез учкыса, тодӥськомы, куинь котыр лэсьтыса, асьсэлэсь куриськонзэс верало, яке куинь пол кыӵе ке вӧсяськон этапсэс ортчыто, шуом, куинь пол лёгиськон, куинь пол кичабон. Со элементъёс бордысь кылдэ вырос, кылдэ движение. Нош движение со эктонлэн нырысетӥ вамышез. Мукет ласянь учкыса, адями инкуазь шоры учкыса, пӧйшуръёс шоры учкыса, мукет адямиос шоры учкыса, мае ке тунсыкозэ синйылтэ. Сое аслаз улоназ пыӵатэ, яке со тодэмез, адӟемез пыр ассэ, аслэсьтыз мылкыдзэ, аслэсьтыз малпанъёссэ мукет адямилы тодытыны тырше. Имитация амалын. Вот со кыкетӥез, шуом, тодмет, кудӥз эктон искусствоен герӟаське. Имитация. Имитация амал пыр кылдо тужгес но вашкалаосыз эктон формаос. Пӧйшуръёслы укшатӥськыса, пӧйшуръёс кадь эктыса. Озьы шаманъёс, шуом, асьсэлы юрттӥсьёс, духъёс шедьтыса, соослэсь пӧйшур формазэс ас вылазы мертало, шуом, пӧйшур луыса, пӧйшурлы пӧрмыса, пыртэм выросъёс возьмато. Со луэ ини нырысетӥез вашкала эктон, шуом. Вот со формаосыз асьмеос удмурт историысь, удмурт этнографиысь озьы ик шедьтыны быгатӥськомы. Вашкала вӧсяськонъёсысь, шудон пӧлысь, куно каронъёсысь, веме карыку, турнан уж бырем бере, пӧртмаськон дыръя, адями ватэм бере, куке кошкем адямиез буре ваё. Вот со сям-йылолъёсын котькудаз вань пӧртэм эктон формаос. Удмуртъёс возиськись калык ке но, пушказы тыл гома, пушказы тыл ӝуа. Вот как раз эктон пыр, чапак эктон пыр соос мылкыдзэс кисьтыны быгато, зэмос ӝуась мылкыдзэс возьматыны быгато. Мон соин ужасько, шуод-а, мар-а. Мон адямиослэсь со мылкыдзэс кыре поттыны вырисько. Нош эктӥсь удмуртлэсь куанык кадь эктонэз, эктӥсь удмуртлэсь шулдыргес, задоргес эктонэз мынам адӟеме ӧвӧл. Шонер верады, удмуртэз востэм ке но шуо, чапак со востэм калыклэн задор эктонэз туж тунсыко уж, туж тунсыко ужпум. Кызьы озьы кылдӥз? Асьмелэн кырӟанъёсмы шулдыресь, асьмелэн кырӟанъёсмы шулдыресь ке но, со шулдырез адямиез бӧрдӟытэ но. Ой, макем шулдыр вал со кырӟан, бӧрдыса пуки, шуо вал мынам аслам ӵужанае но. Но эктон шоры учкыса асьмеос адӟиськомы, со нырысь ик туж шаплы ритмен, нырысь ик пыд выросъёсмес учкыса, со туж ӝог выросъёс, туж шугесь выросъёс, пыдэз лёгаса, пыдэз кечат-вамат пуктыса, пыдэз гыжъяса, туж трос пӧртэм эктон выросъёсмы вань. Вот сое учкыса паймоно, макем узыр, макем аспӧртэмлыко асьмелэн удмурт калык эктон искусствомы шуыса. Уйпалась калыкъёсты учкиськомы. Эскимосъёс, чукчаос, яке Чус океанысь Тонга шормуӵез басьтомы, Тувалу шормуӵъёсты. Со палан улӥсь калыкъёслэн пыд выросъёсынызы герӟаськем эктонъёссы ӧвӧл. Соос пуксьыса экто. Пуксьыса экто, эктонзэс, историоссэ соос киосынызы верало. Нош асьмеос пыдъёсынымы эктӥськомы, мугормес зол ум выртӥське, шуом, яке киосмес туж зол ум шоналляське. Ну, туж зол мылкыдмы ӝутскемын ке, соку кимы но, йырмы но, шуланъёсмы но пото, синкыльмы но куддыръя вияны кутске. Но вот пыд бордын удмуртлэн, удмурт эктонлэн данэз, шуыны луоз. Соин асьмеос Европаысь мукет калыкъёсын герӟаськемын, шуом, историез учкыса, эктонлэсь историез учкыса. Структураезъя учконо ке, эктонъёслэн вань туж аспӧртэмлыко тодметсы. Котькуд эктон крезьгурен герӟаськемын, ритмен герӟаськемын, сое ваньмы тодӥськомы. Но удмуртлэн, ну, тани шуом, бигеръёслэн но озьы ик, чувашъёслэн, поръёслэн, куддыръя ӟучъёслэн но эктонъёссы чылкак крезьгур люкетъёслы уг тупало. Мар сярысь мон верасько? Тани эктыкумы асьмеос крезьгуръя, Крезьгурез кылзӥськыса, крезьгуръя эктӥськомы кадь. Крезьгурмес ньыль мосъёслы яке тямыс люкетъёслэсь фразаослы эктӥськом. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс. Собере выльысь одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс шуыса. Но пыдвыросъёсмы, эктон выросъёсмы, со тямыс люкетъёс борды уг пыкисько. Соос кузьгес но луыны быгато, солэсь вакчигес луыны быгато. Вот та туж аспӧртэмлыко сям. Крезьгур кыстӥське на, шуом, пумаз ӧвӧл на ай вуэмын, нош эктӥсь эктонзэ воштэ ни, пыдвыроссэ воштэ ни. Мылкыдыз солэн сыӵе, шуом. Тани удмуртъёс оген-оген потаса, эктытозязы ог вить-куать, куддыръя сизьым движениос экто. Ну, солэсь трос огшоры эктӥсь, шуом, гуртын улӥсь калык уггес возьматы кадь. Одӥгез но соос пӧлысь рос-прос уг тупаты аслэсьтыз эктон фразаоссэ, шуом, крезьгуро фразаослы. Импровизация татын но. Вот со импровизацилэн кужмыз, со импровизацилэн бадӟым интыез озьы ик висъя шунды ӝужан пал Европаын улӥсь калыкъёсты. Удмурт эктонъёс гуртэн-гуртэн. Тани Ижкар котырез гинэ басьтыса, татын туж трос удмурт гуртъёс Дэри ёросын. Аслым соку туж тунсыко потӥз вал та учырез, та тунсыко ужпумез мыным возьматӥз, синъёсме усьтӥз Татьяна Григорьевна Владыкина. Учкы ай, шуиз со мыным, макем узыресь Завьял удмуртъёслэн но Пичи Пурга ёрослэн шунды ӝужан палаз улӥсь удмуртъёслэн, кечёл палъёслэн но ньылен эктонъёссы. Соос гуртэн-гуртэн. Ньылен эктон Яшур гуртын, шуом, яке Изгуртын, яке Пирогын, яке Пуро Можгалан. Со туж аспӧртэмлыко. Котькуд гуртлэн аслаз яратоно выросъёсыз. Куддыръя вить, куддыръя куать, куддыръя сизьым люкетэз луэ со ньылен эктонлэн. Соослэн туж пӧртэм аспӧртэмлыко нимъёссы но. Пумиськон, пельпумъяськон, гозы пунон, бергаса эктон, ӟыгырскон, ӟечбуръяськон, мае шуо кельтӥ на, ӟугыри, сое пӧртэм кылъёсын верало. Туж тунсыко таиз но. Эктон вырослэсь, яке эктон суредлэсь ассоциативно амалэн, яке пыдвыросъёс шоры учкыса, тужгес но зол палзэ, тужгес но чебер палзэ, тужгес но тунсыко палзэ синйылтыса, солы ним поно. Ӵошатӥськомы ке, шуом, Чупчи палась улланьёсты но Кам сьӧрын улӥсь удмуртъёсты, тани, шуом, Гырдор гуртысь, Киров улос вылысь, Слободской ёросысь Гырдор удмурт гуртэ ветлэме вань мынам трос пол, вот отын экто первой нимо эктонэз. Соослэн яратоно эктонъёссы трос вал, но тужгес но яратоноез первой эктон. Со кадриль. Русский север шуонысь, ӟуч северысь одӥгез тужгес но паськыт вӧлмем форма. Вот веслэн одӥг чаша вылаз пуктомы та эктонэз, веслэн мукет чаша вылаз пуктомы камсьӧръёслэсь дэмен эктонзэс. Со шуо дэмен эктон. Воксё мукет калыкъёслэн эктонъёссы кадь. Крезьгуръя но учконо ке, пыдвыросъёсъя учконо ке, кызьы мугорзэс возё, кызьы ог-огзылы кизэс сёто, кызьы синзэс ӝуто, шуом, ӵош эктӥсь эшъёссы шоры, нылын-пиын ӵош эктыса. Паймод но бырод. Удмурт эктон дунне узыр, удмурт эктон дуннелэн, солэн аслаз пушказ трос гинэ дуннеосыз вань на. Асьмеос сое али гинэ усьтӥськомы на. Асьмеос троссэ ыштӥмы ни. Троссэ ум ни быгатэ гожтыны, ум ни быгатэ тодыны. Но мар али вань, сое туж бадӟым ужпум гожтыса кельтыны, архиве пыртыны, сое эскерон, сое анализировать карон, соиз ини мукет ужпум, сое берлогес но лэсьтыны вуомы. Кышномурт эктон фольклорлы но пиосмурт эктон фольклорлы туж шуген люкиське. Кышномуртъёс но пиосмуртъёс но одӥг кадь пыдзэс вырто, одӥг кадь пыдзэс тупатъяло. Но валамон ни, пиосмурт пыдзэ лёгиз ке, со йыг-йыг лёгоз, выж зуркамон, кышномурт каллен гинэ пуктоз, зол куара сётытэк. Но вань одӥгез тунсыко интымы, одӥгез тунсыко диалектмы, шуом, эктон диалектмы, со Шушмо пал удмуртъёслэн эктонъёссы. Татарстанысь, Балтась ёросысь, озьы ик Марий Эл Республикаысь, Мари Турек ёросысь удмуртъёслэн эктонъёссы. Вот соослэн туж зол висъяське кышномурт эктон фольклорзы но пиосмурт эктон фольклорзы. Вот отын вань нимысьтыз эктон, пиосъёслэн эктонзы, чабата шуэ, сое шуо, яке джигытларский, яке пиос сямен, пӧртэм нимъёсын нимало. Кышномурт эктонзэ шуо апай сямен эктон. Вот отын выросъёссы пӧртэмесь. Кышномурт ноку но уз поты пиосмурт эктонэз эктыны, пиосмурт ноку но уз поты кышномурт эктонэз эктыны. Берло вакытэ кышноос пиосъёс сямен эктыны кутскизы ик. Малы ке шуоно, пиос уггес кыстӥсько ни эктон борды, пиослэн мукет ужзы, соос мызган кыскало, мызган, озьы шуо соос арганзэс. Мызган кыскало, яке кубызэн шудо вал. Соин ик кышноос ик пиосъёс сямен эктыны кутскизы. Со пиосмурт фольклорзэс, эктон фольклорзэс озьы ик аспӧртэмлыко быдэсъяны кутскизы. Адями ватонлэн туж трос, яке та шукырес учыр котырын туж трос, ну, табу шуонъёсыз. Христианствое выжем бере нокыӵе шулдыръяськон, эктон элементъёс сярысь асьмеос ум ни вераське, соиз валамон. Удмурт эктон шулдыръяськонэн гинэ герӟамын ӧй вал, герӟаськемын ӧй вал вашкала дыръя. Адямиез буре вайыку, вань трос учыръёс, куке удмуртъёс экто. Нырысь ик йырпыд сётон сэбет дыръя. Йырпыд сётон эктон йылолъёсын юн герӟаськемын. Татын ик асьмеос эктон фольклормылэсь вашкала формаоссэ адӟиськомы. Кышномуртъёс пиосмурт фуражка йыразы изьыяло. Вал кадь гырдалляса экто, пиос скал кадь бӧксыса, пыдзэс чыжаса эктыны кутско. Та вашкала тодметъёс, валамон ини. Малы ке шуоно, йырпыд сётыку скалэз, валэз сёто вал вашкалаослы, кулэм муртъёслы, соосты буре вайыса. Туж матысь адямиос кулэм бере семьяоссылы, матысь адямиоссылы эктыны уг яра вылэм. Куддыръя быдэс арозь возиськизы, куддыръя эшшо кемагес но. Но со ар возиськем бере, эктонлэсь возиськем бере, адями со траурезлэсь кызьы куштӥськыны быгатэ. Вал аспӧртэмлыко траурлэсь куштӥськон сям, эктыны потон сям. Азьлогес куто вал та ужлы быдэс уксё тӥрлыкез. Кышномуртлэсь уксё тӥрлыксэ мус вылэ поно, выж вылэ поно. Со вылэ каллен гинэ лёгиськыны кулэ адями. Тани учкы, ымнырад уг лёгиськиськы, лёгисько азвесь вылэ шуыса. Собере эктыны быгатэ ни адями кышкатэк. Удмурт калык эктон культураез историез ласянь учкыса, асьмеос висъяны быгатӥськомы кык бадӟым люкетъёссэ, кык бадӟым слойзэ, шуом. Вашкалаез, со луоз, ну, шуом, вашкала зэмос удмурт калык эктон стиль. Со импровизация амалэн кылдытэм, тани оген потаса, пыд лёгаса, пыдэз йыг-йыг лёгаса, пӧртэм эктон формаос. Вылез удмурт калык эктон стиль, со ньылен, куатен, тямысэн эктонъёс, тани, шуом, дэмен эктон Башкириын улӥсь удмуртъёслэн, яке кадрил, лонцы нимо эктонъёс, Балезино, Глаз, Дэбес, Яр палан улӥсь удмуртъёслэн. Вот таосыз, берлогес кылдэм формаосыз асьмеос нырысь ик ыштӥськомы. Но вашкалаосыз, вот соос туж тунсыко, соосыз кылё на. Тани кубызэн но уг шудо ни, шуом, крезен но уг шудо ни. Вань вашкала калык крезьгуро инструментъёсмес воштӥз арган. Номыр ӧвӧл, арган гуръя тупатӥськомы эктонъёсмес, озьы ик оген потаса, озьы ик, шуом, крезьгур фразалы пумит султыса, фраза кыстӥське на, нош асьмеос движениезмес воштӥськомы ни, кызьы мон вераськонмылэн кутсконаз верай вал, со аспӧртэмлыкмы сярысь. Тунсыко ужпум — калык эктон мода. Эктонъёс туж ӵем луо популярноесь. Соин ик калык эктонъёсты ӵемысь асэсто мукет калыкъёслэсь но. Соин тани, шуом, туж паськыт вӧлмизы дунне вылэ полькаос, вальсъёс, но тани 20-тӥ даурлэн кутсконаз пӧртэм тустеп, коробочка, краковяк, мукет та выллем городысь лыктэм эктон формаос. Тае но асьмеос шӧдӥськомы удмурт калык эктон культураямы. Тани, шуом, мон паймыса шедьтӥ молдавский нимо эктонэз Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын. Соос оген потаса но экто, ваче пумит но экто, тямысэн эктонэз но тодо. Нош тужгес но яратоно эктонзы — со молдавский эктон. Озьы ик арганэн экто сое, озьы ик удмурт, но со удмурт ке но, вань солэн аспӧртэмлыкез. Кытысь ке но, кинлэсь ке но, оло, Молдавиысь лыктэм гастарбайтеръёслэсь адӟем карыса, соос кык-куинь движенизэс асэстыса, туж шулдыр эктон пӧрмытӥзы. Вот со эктонэз али ке но экто на, возьматӥзы сое, со мынам архивам вань. Соин ик вераны быгатӥськомы, студиосын гинэ ӧвӧл, калыкын но улэ на, воштӥське но улэ на, туннэ нуналлы но вань на со калык эктон. Удмуртъёс гинэ уг асэсто, удмуртъёслэсь но калык эктонъёсты асэсто. Елабуга ёросын, Татарстанын вань Куклюк нимо пор гурт. Соослэн туж яратоно эктонзы вань, Одыла нимо эктон. Пор кылысь берыктоно ке, со луэ удмурт сямен. Удмурт сямен экто. Кытысь ке но адӟемын, кызьы ке но синйылтэмын, соослы тунсыко потӥз, яратӥзы та эктонэз. Али соослэн асьсэлэн репертуаразы, пор репертуаразы удмурт нимо эктон пыре. Нош студиосты, ансамбльёсты верано ке, соос калык эктонлы кыкетӥ улон сёто, выль улон сёто. Туж бадӟым уж нуиське. Тае одно ик лыдэ басьтыны кулэ, асьмеос удмурт эктонлэсь ӵуказе нуналзэ малпаськомы ке. Солэн удмурт шӧмыз, солэн удмурт тусыз, солэн удмурт тодметэз медаз быры шуыса. Россиын кемалась выро ини калык эктонъёсын, соосты сцена вылэ поттыку. Профессиональной коллективъёс, самодеятельной коллективъёс пӧртэм калык эктонъёсты сцена вылэ поттыса, соосты утьыны быгатӥзы. Но вань татын одӥг бадӟым проблема. Хореографъёс дышетскыкузы туж бадӟым школа басьто академической эктонлэсь. Тупато асьсэлэсь ужзэс сценалы. балет, академия искусство фольклор эктонлэсь шемзэ, фольклор эктонлэсь чеберлыксэ тодмантэм вошто. Стилизация, соин ик татын тужгес но урод амал луэ. Куддыръя со умой, но калык эктонэз утён сярысь вераськиськомы ке, татын со проблемалы пӧрмытске. Кызьы утьыны кулэ, кыӵе формаен асьмеос ӵуказе шедьтомы удмурт эктонмес. Удмурт эктон катъёс вылэ пукиськыса гинэ. Может быть, темпсэ воштыса, ӝоггес карыса, мултэс элементсэ пыртыса отчы, ватсаса элементъёссэ пыртыса отчы. Со тунсыкогес мед потоз, шуом, эктӥсь профессионалъёслы, егитъёслы. Улон воштӥське, улонлэн темпез, улонлэн ӝоглыкез воштӥське, туала ритмъёслы тупаны кулэ туала искусство но. Вот таӵе сюресъя мынӥмы ке, мынам малпамея, калык эктонмес утьыны быгатомы асьмеос.